ufike-ke wabusa lapho uNzunza. Ekubuseni kwakhe uNzunza siyazi ukuthi amadodana akhe ngendlukulu sinomrheja, sinokotheni, sinoqongo, sinopeta, sinondrimane. Ngilawa amadodana kaNzunza ngendlukulu. Emva kokuthi kulale uNzunza umrheje wathatha ubukhosi. Umrheje ekuthatheni kwakhe ubukhosi ubusile umrheje wabusa umrheje. Ekubuseni kwakhe umrheje kwathola ukuthi umrheje unamadodana amabili ngendlukulu nguBongwe noMagobholi. Amadodana kaMrheje kaNzunza ngumrheje, ukotheni, uqongo, upeta, undimane. Wabusa-ke umrheje wayenamadodana amabili ngendlukulu kunguNrobela noMagobholi. Wafumaniseka ukuthi iqhegu elinasele likhululeko linomoya wokuthanda omncane uMagobholi. Lase liphosa inronga phasi lathi mntanami inronga le yeqe ngesinyava ubuye uyeqululwe ngesinyava. Wafika lapha ungawi khona uyithathe uyisenga kwakho. Wakwenza lokhu uMagobholi weqa inronga leya ngesinyava wayequlula ngesinyava wayidobha wayisanga kwakhe. Amagama aphuma eqegwini wathi mntanami ubukhosi banamhlanje ngebamandla. uMagobholi banoNrobela kwaba nabanye bajama noNrobela kwaba nabanye bajama noMagobholi balindele ukuthi iqhegu libhubhe. Iqhegu lithenga ukubhubha kwaba nepi hlangana koMagobholi noNrobela. Yalwa ipi kaNrobela noMagobholi kwahluleka uNrobela ongongomkhulu. uNrobela buwangale ekhaya okuhlala eHageni. Ihagelo labiza kwathiwa lihaga lakwaNrobela. Ihaga lakwaNrobela lingale ngehlangothini langeBelfast. Nawuchinga eBelfast bayazi abantu abahlala ngeBelfast isayidini abondrubazi lingapho ihaga likaNrobela.